An thiec ni luaŋdun yɛn gaat Ki̱i̱r a rɔ̱dun nɛmɛ message dun yɛn gaat Ki̱i̱r. Kɛ arbia kɛ mɔ go̱r kɛ wä ba cɔn arbia mɔ nɛ tɔtɔni te go̱r kɛ wä bi ben tɔ. Kɛ wä ben mëë dan cia bi guk yɛn a la wä tɛk kɛ pay kɛl ruaadɛ. Gɔaa ɛ te di bia nhɔk ni wä bia nɛ kun. Luɔ̱ŋɛ gɔaa kɛ tɔnɛ. Ɛ luɔ̱ŋdun mɔ yɛ bä te di̱t mɔ bi Gambɛlɛ bɛ thuɔ̱k ɔ. Ko̱o̱ŋ Gambɛlɛ ɛ jɛn cieŋ. Gɔaa ni ɣöö yɛn kä yɛ bi na bi ruac kä ɣöö a ca arbia ca päth. Bia ci kuɔ̱ny kɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛn yio̱w ti to̱n bia te la jakä tɔ nɛy ti kɔn ci li̱w te la jakä tɔ ma dee arbia dee kɔk kɛn. Dee yɛ ruac kɛ kumɛ, ɛn kumɛ mɛ ciɛ ruac kɛ ciɛ campaign an dee jiök kɔn kä kɔ. Nɛ kɔ ti̱ti̱ni kɔn kä kɔ moc kɔ kɛ päth. Bi nɛ kɔ ti̱ti̱ni bi kä kööt bia kä lim. Dee yɛ naŋ cäŋ nɛn tɛyar mɛ der yɛ naŋ. Wa yaŋ gäy luaŋ mi thok ciɛma. Ɔ yɛn gaat ma nɛy ti nɛn ti tekɛ luaŋ. Ka I don't even know. Kɔn kä kɔn duŋ mi car dan mat. La buɔr kɛ mät na. A wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi nɛy diaal mät kɛ. Jur diaal mät kɛ jur la jur bikɛ ruac. Dua̱c kɛ yio̱o̱kiɛn ba yio̱o̱kiɛn duäc. Lakin mi ci kɔn bi guɛl, ci kɔn bi guɛl kä ɣöö bi nɛy ti̱ti̱ni ba gurup mɛ ba bi kueth. Bi nɛy ti̱ti̱ni ba gurup mɛ ba bi kueth. Bi nɛy ti̱ti̱ni bi bä gak kɛ nɛy ti̱ti̱ni. Bi nɛy ti̱ti̱ni bi gak kɛ nɛy ti̱ti̱ni. Ɛ te yan ɛ tekɛ lo̱c te gööl. Canɛ ti tekɛ lo̱c te gööl. Ba ram ɛ ku ŋuɔ̱t ni kɛ ŋuɔ̱tdɛ. Ba wec wecdä kɛ däkdɛ. Kɛ nhɔk ni rɔ̱dan a luaŋdan in te canɛ luɔ̱c rɔ̱dan. Plan in an ca ka̱m ji̱ raan ɛ ɣöö bia tekɛ jɛ, bia yäp. Yäp yɛn ɛ. Ar bia duun ɛ bi jiɛɛn ɔ, yɛn gaat lat jɔ̱ɔ̱r. Cɛ bi cop. Kɔn kä kɔn nɛmɛ cɛ kɔ gäy. Bia ɣɔn ar bia ba ɣɔaa, bi wä thuɔ̱k kɛɛl kɛ gaat. Kä yɛn män bä. Ɔ tekɛ ko̱r. Ɛŋu ci raar rɔ la päl piny, bi rɔ päl piny bi män ɔ ci duŋ gɔaa du ci bi jiäk. An nyɛ ruac mɛ nɛn ɛŋ mɛ yɛ ben guam yɛ ben kä UK. Mɛ jay kä UK, jay ni kä Kakuma. Cä lɛ ni dap kä Kakuma. Aŋä ta̱a̱ mi di̱i̱t mi la kueth kɛn a. Kä ŋä la̱tdä kɔa cay, kɔa mandazi ni. Cia̱a̱n ɛ telefoni. Kɔa wekɛ kä kɔa däkuɔ. Kä ruëëdɛ cä ni̱n. Ci cɛ ba math kɛ thaa 2 mänɛ thaa 3 mänɛ thaa 4 cä ni̱n ciɛ raha. Kä ŋän la̱tdä. Mi ca jɛ moc kɛ yio̱w ɛ raan. A yio̱w ti a ka̱m ji̱ ciɛ wä bikɛ yo̱ cam yɛn a gaat ku kɛ di cäri. Bikɛ ŋɔ̱a̱ŋ mänɛ ji̱ raar bikɛ. A raar kɛ li̱wdɛ. Tɛkɛ mɛ ca kɛ li̱w. Excuse me, malɛ kɛ pi̱w. Raar tɛmɛ cakil te tuɔɔk in tɛnɛ. Ba ilɛ wuc gua̱l la̱tdä bia la ga̱a̱c yɛn raan. Ba ilɛ nyier wi̱i̱ la̱tdä. Bɛ puɔ̱nydu bɛ ilɛ moc kɛ juey. Te tuɔɔk raar te ba yio̱w ba kä pen kä cakɛ bi jak. Excuse me. Mi wi̱i̱ yio̱w jak ɛlɔ̱ŋ ba ji̱ ti̱i̱t ɛn ŋu jäl yio̱w. Ji̱ raar ci gua̱a̱th yɛn ben kä ɣöö bikɛ lɛ cuuc kɛ yɛ. Bɛ ar biɛt ɛ lɛ wä pi̱em kɛ ɛn ca̱r in tɛth thi̱n. Bɛ lɛ wä bath gua̱a̱c ɛ wä bath thi̱n ɔ bɛ ŋɔak lɛ pa̱r wee ŋi̱th dɛ lɛ leeth. Ji̱n mi ca ji̱ jek kä 100, 100. An kä Kakuma ɛŋän tajir mi di̱i̱t mi caŋ dukan ni mi ya bi duany. Ŋuan kɛ dendeni. Dendeni kä ti yi wä kä ŋuɔ̱t ni mɛn Kuoth la mɔc ŋä puɔ̱th bä duɔ̱ɔ̱r bä jiɛth. Yeah. Mi cia ruac ni gɔaa. A cia ruac, a cia ruac, a cia ruac a gɔaa. A cia yio̱w, a cia. Te ram a kɛ raan dɛ mi nhɔk, te ram. Kɛ jɛ ram a jiɛ, ram a nhɔk jɛ, ram a jiɛ. Ciek mä ya imuc kɛ 100, 200. Ŋä bieyni. Go̱o̱ri bi ca̱a̱r bi 100 dee. Kɔ ji̱n mi ti kɛ gaat ti ram mi. Ta̱a̱ dämaar mi ti raar. Kä plani kɛ gööl. Na kɛn ni jäl mäni tädi. Nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛ ni nyuur ni mɛ ci mɛ cakɛl i̱ tuɔɔk. Kɛ ɣöö tekɛ duɔl. Rial. Yɛ ɛ kä ram ɛ tɛnɛ. Dial bi mi yi lɔth kɛnɛ bien ti yi lɔth. A bi du mi cɛ lɔth wala bɛ lɔth. Kä biɛ wula kä biɛ wu nyɔnɛ marɛ biɛni. Lɔth ci bi yɛ bi la nɛnɛ jɛ. Kɔn thilɛ ram mi ci jiääk kä kɔn diaal. Ɛ ɣöö kanɛ ni ruac in la buɔ̱r kɛ wa. Kɛ kumɛ ŋi̱i̱c run bia duɔl kɛ kumɛ. Ɛ jɔ kɔn ar biɛ da. Gɔaa mi thilɛ ar biɛ. Kä guic kä kɛ capɛ jäl kɛ ba ŋɔak jɔl lɛ guic kä. Kä nɛy tin ba kɛ jäk kä message ti kɔn la path. Kɛ mi wiaa ruac kɛ kuäär wi̱i̱. Nyuurä yɛn a nyuurä dueli kɛl mänkun. Dueli kɛl kɛ mänkiɛn. Duɔl bia duɔl kuäär yuɔr i̱ päl i̱ ruaadɛ bä. Ji̱n cap kɛ ciek mi di̱i̱t kɛ ŋut ɛ kɛl bia dun duɔl nɔŋ gɔaa nɛy ti gɔw ti. Bia ruac kɔn lia̱a̱. A ba kä päl mi nɛn ɛ ti kɔn la. Mi ci gua̱a̱th mɛ ca kɛl mɛ jɛ ben. A bul inan ca la yua̱t. Biɛt bul ci bi yɔt nɛ a duŋ raan ko̱r jɛn a ben mi wä ben dee i̱ bi lɛl. Ko ŋa̱thdu mi wee ji̱ ɛ kuɛ̈ɛ̈, ŋa̱thdu mi ciɛ ji̱ ɛ kuɛ̈ɛ̈ näk ɛ ji̱. Mi ciɛ ji̱ ɛ kuɛ̈ɛ̈. Ba i̱ thöp ɛ gua̱n jiäkni bɛ i̱ bi ŋuɔ̱r ɛ ram naan. Kɛ kunɛ kä gui̱i̱. Tekɛ guey te gui̱i̱. Kä tekɛ mi ruac mi bia liŋ lo̱k yɛ ruacnikun yɛ. Ti la dua̱c kɛ mɛ la ruac. Te yɛn kɛ nɛy ta̱a̱ go̱r kɛ arbiɛn ɛ kɛn ɛ jɛy kɛ bikɛ wä. Duɔ̱p ca gäk kɛ 1 month ɛn te riny go̱r kɛ ba nyɔn lip. Cia ruac kɛ kum cia i̱ duɔl yio̱w. Kɛ yɛn ji̱ käny dɔaar mëëdan yɛn ji̱ käny dɔaar yɛn ji̱ lat jɔ̱ɔ̱r. Kui̱dun wi̱n min yɛn ɛ ti kɔn in guic yɛn rɔ̱dun. Ca̱r la cär kɛ yɛ jɛn wi̱n ɛ ŋɔ̱a̱ŋ bia nɛ wä man ni wä bi nɛ wä te ni thi̱n. Bia nhɔn ni wä mi wa raan kun. Ca ɣar biɛɛk in dan. Ga̱y Bol tɛ nhiamdun dee ruac canɛ fund. Bol bi rɔn te thi̱n. Ɛ ro̱o̱d ti kɔn diaal in te. Kɛn ni yɛn ji̱ mɛ cakɛl i̱ lɔ̱rä. Ji̱ käny dɔ̱a̱r. Ɛ ɣar biɛ kɛl. Ɛ jɛn Anyuak kɛl ɛn ɔ juɔc yɛmɔ. Kɔn ɛmɛ ɛn jɛn cualɛ Anyuak. Kä kɛn gaat tɔ kɛl ɔ. Te yɛn kɛ gaat kɛ Anyuak te ruac. Kɛ ɣöö yɛn kä yɛ ca. Ɛ jɛn thaak kɛ ɣöö cɛ yɛ moc kɛ thaak kɛl mi bi ja̱l kɛ yɛ gälgäl. Ley mi yɛ na nɛn guäth ma̱a̱c mi nɛn kɛ kukɛ lɛ tekɛ ŋuan kɛ ŋuan kä car cikɛ cär kɛ ɣöö di ɣöö wäär. Bɛ bi yuth rɛydun. Jiɛn wä cokni bɛ wä yuth. Ro̱o̱dkun ti kɔn la tekɛ midia kɛn weni dual kɛn a töp. La kua̱ri kɔn la ŋak kɛ duɔ̱ɔ̱rni. Canɛ nyuur. Na dee kä pen cu ja bia wä cu ja ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö thuɔ̱k puc wec kɛ lot dee jɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Moc kɛ ta̱a̱ mɛ pɛl pɛl. Pɛl an cɛ la pɛl lɔr pɛl mɛ kuardan kuanɛ luɔ̱ɔ̱c ni rutdan kɔn. Kith. Bia yɛ gam keth gal lat jɔ̱ɔ̱r. A biaŋ ca lä kä. Mä cia bi ruac kɛ kumɛ. Nɛy ti pɛl pɛl. Kä lät yɛ nyɔk. Mi wa wi̱i̱dun liɛŋ a bia wi̱i̱ a bia wi̱i̱. Ca kɔn nä kä ruac yɛn kɛ malɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä liɛŋ a yɛ. Ŋuan ɔ bä yuɔr a yɛ. Kɔn ɛ ruac ɛmɛ. Ruac ɛ kɛ min car kɛ min nɛɛni min bi tuɔɔk. Ɛn ɣöö Gambɛlɛ ɛ däkɛ. A wi̱i̱ ti tɔ̱ni yakɛ yuɔr mac. Kɛ kɛn mɛ cakɛli tɛ kɔn tɛ tuɔɔkɛ ɛ tutkun tɛ kɔn tɛ ci li̱w näŋ wan. Kɛ tɛkɛ warɛgakni ti ca thany ti la balkɛ. Mi tɛkɛ tut mi ci kuɔ̱m kä kɛ kuɔ̱m näŋ gɔaa. Lia̱a̱kɛ mɔ mi kär kɛ jiɛ bɛ yɛ bä jiɛ yɛn jiɛ jɔaa. Mi tɛkɛ lia̱a̱. Mi ken raam mi ci warɛgak cɛ thany. Mi kärɛ jiɛ bɛ bä jiɛ yɛn nɛy ti kɔn ti jɔw. Näk yɛ mäni ji̱ cukni mäni guthusni. Cɛ yɛ päl mi wee wä jiɛ ji̱n ram mi tekä te rɛy luaak Kuɔth. Kä mɛ ji̱ piny. Yɛn mi yia cärä yɛn kä yɛ ba yɛ luäŋä. An nyɛ ruac mɛ ŋuay wä nɛn ta̱a̱ juɔc kɛ yɛ ci mɛ juɔc kɛ yɛ mɛ nɛɛnɛ mɔ. An kä ŋä ram mi la ɛn wäth bi na yut tä ko̱r ciötdä bä do̱ŋ ni bä do̱ŋ nhial. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö cä lät. Cä community dee yɛ jäkä message. Ca cany. A wanɛ wee cany ni när dan. Cɛ göl agɔaa. Cɛ göl agɔaa. Cia bi gɔ̱a̱r. Ɛn bul ɛmɔ yɔ̱a̱t kɛ kä Gambɛl. Kaŋä ni gɔany. Cia bi nyɔ yɔ̱t ni. Ɛ kuäär ŋuɛ̈ɛ̈n ŋuɛ̈ɛ̈n. Biɛ mɛ biɛ yuth. Cäŋ ɛ pan cä la̱t yɛ. Mi cia yɛ go̱r kɔ bia jɛ. Bia jɛ ɣɔ̱n kɛ ca̱p ku. Mi kɛrɛ go̱r bia ruac kɛ däk. Kä mi cɛ idhal kɛ ca̱p ko̱r. Ɛn piny. Kä bia ciötdä nuŋ nhial kɛ run ta̱a̱ binä. Tëëkɛ na te yɛ kɔc jäkä message naŋ wal kɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Ɛn te dee cä rɔɔdɛ bi nyɔk ruac te dee ruac kɛ Gambɛla. Kɛ min nɛɛnä a bi yɛ ruac, ɛ ruac canä. A ruac jɛ lat kɛ män. Fundraising jɛ wä kä män. Kä cuɔr män ku la buɔyɛ, cuɔr män ku la dɔlɛ. Mi tɛkɛ mi la latdɛ. Guamɛ kɔn takɔ kɛ ko̱ra kɔn ji̱ bä tiɛw. Kui̱ minɛ kä South Sudan ŋuɔ̱t kärɛ ni cɛ nyiet kɛnɛ. A ruet jɛn a kap känä bulä mi wee rɔ dɔw yɔt. Mi wee gulum kä gulum bia gam guamä. Ci ram a jɛ bi ŋa̱c kɔn kä kɔ guakä mɛ. Bikɛ päl ɛn ti diaal a kulɛ ci bi rial rɔɔdu kä tɛkɛ mi bi wä rial rɔɔdu kä. Wä kui̱n ɛmɛ bi nɛy ruac ɛn kän ta̱k. Mɛ ja̱ yɛ message lo̱w ni ɣöö Gambɛla cia nyuan. Bol bi rɔɔdun inan la ruac. Ko bul bi rɔɔd mi la ruac ni ciaŋ thilɛ mi nhɔk kä South Sudan. Mɛ cɛ la ruac ɛ walɛ kä fundraising. Bia kɛ thop jɛn wini bul bi rɔɔdun la kuɛ la guɔrɛ. Jɛn ŋa̱a̱m ni jɛn, jɛn ŋa̱a̱m ni jɛn. Ga̱y bul kä ji̱n ŋɔ̱ŋ mi ci lät mi kɛn ɔ. Dhɔrun mi wa wä thuk cuɔr lɛl guic ɔ yɛn kɛ thunɔri. Muɔyrdun kɛ thunɔri. Wut mi ci nyuɔ̱n ni lɛp duumɛ, mi ci nyuɔ̱n ni lɛp duumɛ. Ɛ cɛ nyuɔ̱n ɛ yɛ nyuɔ̱n. Kä min bi lat ɛ canɛ fundraising lɛl ɔ. Nɛ ti tɔ̱ ni cuc tɔ̱. Ti dakɛ ciaŋ cak. Muɔc kɛ ram mi ya däk. Päth da̱rɛ. Ɛn käŋ yäŋ ta̱a̱ kɛ 20 yiŋ jiɔ nyɛ ruac bɛ yuɔr yɛ dee. 20 mi yiŋ jiɔ yuɔr yɛ dee yuɔr dee kam dee jiɔ. Muɔc wä jiɛ dee yuɔr yɛ. Ca wä nyɔ jiɛ kɛ rɔ̱diɛn dee a wä yuɔr yɛ. Gar ŋu. Yɛ dee yɛ jiɛn. Canɛ yio̱w duäc. Ɛn yio̱w ti thon ni kualɛ duäc ram mi ci li̱w. Yio̱w mi ciɛ kɛ duäc ɛ te di mɔ lo̱ŋu. Ɛ ya wee kɔn gaa lat jɔ̱ɔ̱rä kɔn ɛ pɛl kɔ. Kä jɛn arbiɛ jɛ mɔn arbiɛ. Go̱r kɛ wee ɛ ya wee bi arbiɛ bi wä. Na yi lɔcdiɛn di̱t jäl na te na jäl na gär wä na kuiɛ kä wä na kuiɛ. Ti kɔn ɛn gisin ti kɔn pastor ti kɔn. Ɛn pastor mɛ la tɛn guamɔ. Pastor ni kun kɛ pastor lɔrɔ. Yiey Kuɔth ti la pen kɛ ji̱ ca̱r bi jiɛn bi rɔdu bi ker kɛ saa diɔk bi pal la tek yiëë mi la ruac kɛ ji̱. Yiëë mi wä ruac kɛ ram mi bi. Bia lo̱k. Bi kɔn naŋ ni yiey kɔn. Kärɛ dhɔran. Cɛ ram a moc kɛ duun. Ruac kɛ ji̱ gɛr min tek. Ta̱a̱ ciɛŋä du gɛrɛ. A tädi a jɛn gua̱a̱m ku kɔn lɛ riaw thi̱n. Kɔn kä kɔn mi̱i̱ri kɔn ŋän mi̱i̱ri ŋän. Kua̱rkun la kua̱rkun, kua̱rkun, kua̱r in di̱t kɛnɛ kua̱r in tɔani, kua̱r in di̱t ci biɛn ni kɛnɛ tet. Cärɛ ciek mɛ ya mut. Cärɛ kɛ kaw mɛ ca mut. Ɛn ɣöö kuayɛ ni ku raan la go̱r ni kuaydɛ. Kä nɛy ti kɔn kul guiy ɣöö kɛ kuäär. Bi jɛ kɛ kɛn nɛy tɔ̱ ni bi kul ruac bi rɔ kul lɛl ɛ ŋän kuäär. Kuäär mi bum la kɔc li̱w ni jɛn kä gaat kä nɛy tin kumɛ. Car te di yɛn gat lat jɔ̱ɔ̱rä. Ti kä America. Mi wi̱i̱ jiɛc ciëŋdu cɛ da̱k. Mi wi̱i̱ jiɛc raan thilɛ cieŋ thilɛ ŋu mi gɔaa mi bi wi̱i̱ jäl thi̱n bi yɔ̱ŋ. Bi yɔ̱ŋ kɛ ca̱r lɔcdu mɛ bɛ jiɛc. La la̱t kɛ ba yio̱w jay duɔ̱cnɛ kɛ buɔl ti kɔn in mɛ a wee pua̱t kɛ buɔl na ba riɛn moc kɛ uniform mɛ gɔaa ɣänɛ. Uniform in duŋ gɔaa ɣän duŋ gɔaa ɣän duŋ gɔaa. Dee ku bɛl kɔn kumɛ dee mi a buɔ̱ny. A buɔ̱ny ɛn a te yɛn guamɛ lakin yɛn. Näkɛ tukdɛ näkɛ tukdɛ nä wal tekɛ kua̱r yi wä kä buɔ̱ny. Tekɛ kua̱r yi wä kä buɔ̱ny cikɛ wä go̱ny kɛ piny. Cikɛ wä go̱ny kɛ piny. Tha̱a̱ŋ kua̱r ikun ca yɛ wä kɔk ɛ kɛn. Kä jur tin ca yɛ wä kɔk ɛ kɛn. Tekɛ ruac piɛny. Tɛr yɛn piny kä tɛr yɛn kuɔr thiee. Ɛn piny ɛmɔ ka̱n i̱ lat kä mal kɛn ɣän i̱ ben rɛy lɔaacdun. Ba kä thuk ɛn kuaykun mi ciakä bi yien ɛ gɔaa. Go̱o̱rɛ ruac mi gɔaa mi gɔaa. Gädɛ bɛl. Bia gädɛ bɛl matdɛ rut. Mi te tha̱a̱ŋ na kä Jubɛ tha̱a̱ŋ na te kä Jubɛ bi Kuoth kɛ bi da̱a̱k. Kɛ ɣöö bul in di̱i̱t mi wa wä puɔ̱t mi wa wä puɔ̱t. Ɛmɛ ca rial ni jɛ kɛ ca rial ni kɛ nɛy ti pɛl pɛl ti ti̱ni. Kɛ ɣöö nɛy ti ti̱ni ba kɛ ba ram kulɛ jɔ̱ɔ̱c nyuur kä kurthi mɛ kuɛ riŋ kɛ gua̱a̱mɛ kɛ gua̱a̱mɛ. Kä tɛ gua̱th ti kɔn i̱ go̱r kɛ power thi̱n. A yɛ raan bɛ wi̱cdɛ bɛ rial thi̱n. Bɛ yɛ raan kɔn kä kɔn tekɛ ruëë. An cä media bi päl yɛn pal yɛn page dɛm dɛr rɔ nyɔk go̱r page dɔ̱diɛn bä bi ruac. Ɛŋä ram mɔ ram mɔ ruac mɔ jɛ kueŋ wanä. Jaŋä kä dee ruac kɛ wä däär kɛ cäŋ däär cä nin niɛn kɛ ruac kä ker kɛ ruac kä lɛl ɛŋu kɛ ruac jalɛ kɛ ruac. Kɔn kɛnɛ ko relax na. Mi bia relax kä cia ɛn kua̱rɛ kɔn ya kuany ti ya kuany kɛn wini. Kɛ nɛy ti kɔn la fundraising ni. Kä mi cia go̱r ɣöö kä yɛ bia la kuɔ̱nyɛ bar bia la. Kuɛ kuɔ̱ny kɛ yio̱w ti ŋuan. Cu jal lɛ wuni lɛ bä kä media kɔn ya kɔn näk. Kɛ li̱w ti cɛ la ruac jɛ. Kɔn nɛmɛ ɛ dundun kɛ mɛ. Näŋ wal näŋ wal nɛ män tɔ̱tɔ̱n thil mi dee ŋa̱c kɛn. Mi tekɛ gua̱a̱m mi la wä na thi̱n mëëdan. Ciek mi tekɛ gaat kɛ ɣöö gaat tɔ̱tɔ̱ni mi la kuany kɛ kä mɔ ɣöö run kɛnɛ muɔlä gaat tɔ̱tɔ̱ni ba wee ba bi la̱t kä kɛn. Ciek mi tekɛ gaat dho̱li bia kuany. Ji̱n mi kuany kɛ ji̱ mɔ. Run gaat tɔ̱tɔ̱ni mi wee kɛ ɣöö di̱t run kɛnɛ muɔlä ba dhɔra ba bi luäŋ ɛ kɛn. Ji̱ Gambɛl. Ɛ lia̱a̱ diɛɛr ɛ päl rut. Piny ɛmi cɛ käp cɛ gärdänu cɛ gärdänu. Na la moc run na ti tɔ very intelligent cuɔ dun moc ram ci bi luäŋ. Kɔn cɛ kɔn da. Ram mi la ruac ni jɛn dee ruac kɛ media. Kä ram mɔ very intelligent dee ruac kɛ kua̱r ti kɔn pɛl pɛl. Kɔn kä kɔ ca nɛmɛ go̱r luäk kɔ kä nɛmɛ kä tëkda tɛk kä yɛ. Moc kɔ kɛ arbiɛ moc kɔ kɛ ar. Nɛ kɔ ti̱ti̱ni ɛ kɛn go̱r kɛ wäk kɛ gua̱a̱mɛ. Te gaat ti̱ti̱ni kɛ juey kiɛ tekɛ dɔaŋ mi di̱t mi te juey kiɛ tekɛ wur mi di̱t mi go̱r ba moc kɛ lac guäth go̱lä. Lat kɛn kɛ bia rɔ̱dun wä ka̱m mua̱a̱l a bia yɛn. Mi cia ruac bia nyɔk gäm kieth ruacdɛ mɛ latdɛ. Ruacdɛ mi cia latdɛ bia wee mɛ ca kɔc lat. A fanan nyɛ ruac i̱ cɛ wee di. Ŋän a ŋän ram mi la ruacä kɛ yiey te tëë kɛnɛ yiey te cä li̱w. An la nhɔk ɣöö ŋän kä ŋä bä ruac bä message dä bä jäk. Bia i̱ ŋa̱c kɔ mi wiaa wä li̱w cä ruac kɛ yɛ already.